E di tres trabou ku mi ta eksponiendo awor aki ta un instalashon ku ta representá e diferente aspektonan di nos hendenan, di nos kultura, di nos forma di biba, e parti hogar, e parti di e género, e hende muhé, e hende hòmber, e parti ku ta reflehá e parti animal den nos, e energia maskulino, e energia femenino, ku ta ser mirá ariba diferente, ya, nivel eigenlijk. Nivel di di bida. Dus den e forma ku bo ta kere ku den un famia bo ta wak un mama ku tata, bo ta wak mama ku tata ku yu, bo ta wak parehanan, bo ta wak e parti seksualismo, bo ta wak e parti di famia, pero tambe bo ta wak problemanan ku ta surgi den ku esaki, den e den e tematika di esaki. Anto hopi bia bo ta wak problemanan ta okurí dor di e parti ku ta ku ta ku ta kuminsá dor di problemanan ya problemanan sosial ta ta kuminsá tambe dor di problemanan ekonómiko, tambe Problemanan interno, no? Mentalmente kon bo ta deal ku un, ya, ku bo mes, ku pareha, ku yu, ku e parti machismo di nos kultura ku ta ankrá, ku ta e ta asina, e ta bai asina dip, e ta bai asina leu, ku eigenlijk nos no ta para ketu realisá ku esaki Ta sosodiende sosodiendo asina hopi tempu kaba. Mi ta kere e parti di ku nos ta nos ya nos DNA, nos nos bida, nos generashonnan prome ku nos, nos ansestronan a pasa den dor di kolonialismo i tambe dor di e parti ku nos tur ta bin di un forma òf otro Latinoamerika, di diferente kontinentenan di mundu i kon esaki a a vlecht, kon esaki a a yega na otro. Anto kon difísil e ser humano ta, i kon difísil e hende ta pa por yega asta na por siña kon pa komuniká. Pasobra e parti komunikativo ta algu hopi difísil. Semper mi ta kere tabata ta dor di kuminsando ku e gueranan kuminsá. Mi ta wak e guera a kuminsá ku nos mes. E guera mester a kuminsá ku e hende mes. E guera ku su mes i e despues el a bai over na su próhimo, na e hende, e famia. Pero tambe ku no por realisá, ku no por wak e parti, ku no por, e parti reflekshon, kon importante esaki ta. Bo ta wak e. Esaki ta un tas preto, paden ta full kòrá, e tin un zipper, e zipper ta habri, bo por wak un vagina, bo por wak un tas, bo por wak un espasio pa bo pa bo warda algo, e ta un tipo di, e ta un tas, e ta un ker, bo ta bo ta bo ta karga bo bo bida, bo ta karga bo bo famia, bo ta karga bo tur loke ta parti di bo. Tur loke ta e sanger, tur loke ta e experiencia, e historia ku bo den bo bida i kon esaki ta wòrdu afektá. Esakinan ta plumanan di gai i esaki ta un flecha, e flecha kòrá ku ta pasa dor di e tas, dor di e bida, dor di e doló, dor di e sanger, kon esaki ta krea un un bònt i e por krea, e por kibra tur kos tambe, e por pone bo Habri i mira i reflekshoná kon por importante e situashon aki ta eigenlijk den nos sosiedat. I e problemanan ku ta surgi entre famia, entre parehanan, ya, tambe ta un gran parti di nos, ya, historia, no? Herensia kultural.